Entrenamiento, esfuerzo y mucho sudor, obteniendo habilidades, resistencia y control de mi talento. Soy un atleta de alto rendimiento, potencia y rapidez, más todo el conocimiento que amerito. Individualmente o junto a mi equipo, dispuesto a vencer en todo lo que participo. Esa es la meta, una lucha inalcanzable que alimenta mi espíritu y mi alma deportiva por completa. Complemento fundamental para todo el cuerpo, una salud vital importante es el concepto esencial. Firmeza y nunca perder el norte de lo que te apasiona como lo es el deporte. Arte marcial desde lo profundo de mi corazón, porque yo vine a este mundo fue a ser un campeón. Arte marcial desde lo profundo de mi